Siwmai, dyma fi Sian Fel yn Hafarn y Fel Dyffryn Eiron. Mae weit my bach wrthoch chi am Radio Beca. Gorsaf radio Gymraeg newydd fydd yn darlledu, wel, pryd bynnag i chi'n barod i ddarlledu. Achos yn wahanol i Radio Carmarthenshire, Radio Pembrokeshire, Ceredigion, wel, a Radio Cymru o ran ni, dim rhyw griw bach o ddarlledwyr mewn stiwdio mewn rhyw dref fawr fydd Radio Beca. Wel, pwy fydd Radio Beca de? Wel, chi, ni, pawb, cefn gwlad tair sir o Gorllewin. Clybiau ffermyr ifanc, clybiau pêl-droed, rygbi, hoci, clybiau gwawr, boes o tractor yn hyd yn oed. Pwy bynnag i chi, os ych chi'n berchen ar ffôn trendy, iPad, laptop, allech chi fod yn creu eitemau a rhaglenni cyfan ar gyfer Radio Beca. Wel, am beth i beth falle byddech chi'n gofyn? Wel, am beth i unrhyw beth a phopeth sydd o ddiddordeb i chi a'ch ffrindiau. Achos, os helpwch chi i adeiladu Radio Beca, chi fydd Radio Beca wedyn. Dim rhyw bobl bwysig tua Caerdydd, dim pobl busnes sy'n berchen ar lot o gwmnïau, ond chi, fi, pawb, ni fydd yn berchen ar Radio Beca. Chi'n cael e?